Вай цхьана вашас дуьйцу. АллахӀ Дала дика динера шайна. Жоьжахатех ша кӀелхьарваккхарца, гуттаре ша жоьжахатин герга хилчу хенахь цунах кӀелхьарваккхарца. Цо дуй бууш дуьйцу, валлахӀи, хӀара дийцар шен доттагӀчо шена дийцинера олий. Шеца хилла волчу, шена тӀеӀоттаделлачу шен доттагӀчо дийцира хӀара дийцар олий. ВаллахӀи, вай доцчунна цхьанне ша дийцина дац бохуш дуьйцу цо. Шаьш кхо доттагӀа вара. Шен ши доттагӀа гондахьа махка сакъера водара, оза, мала, таса, зина дан, ловзаршка, хьарам белхаш лело. Далла Ӏибадат дар дицвина вара и шиъ, шаьш шиъ Ӏибадат дан кхоьллина воцуш санна. АллахӀан Ӏибадат дар дицдинера цаьршимма. Цо дуьйцу, цхьана дийнахь шен шина доттагӀчо шега элира тӀе а веана: «Валахь, шаьш хӀинца волахь, хьо башха дуьне гайна а вацара, жима дуьнене бӀаьрг тухуш, мел хаза хуьлу хаьий хьуна, оза хуьлу, мала ю, таса ю, зина дан меттиг бу, ловзарш ду, шаьш хӀинца жима сакъера волахь, гондахьа махка гӀур дара вай», аьлла. Цо дуьйцу, шен ван ойла хиллалц хаза дира цаьршимма шена. Цул тӀаьхьа цхьаьний даха барт бира шаьш. ГӀаш доьгӀчу машенца дахча атта хир ду вайна аьлла, машенца новкъа девлира тхо. Тхо новкъа девлла дӀадоьгӀучу хенахь, и шен ши доттагӀа хьалха чохь вара, ша тӀехьа чохь вара. Цо дуьйцу, шаьш некъа дӀадоьгӀучу хенахь ша кӀадвелла, дӀатевжира жима наб бен, наб бен. ДӀакхача 3-4 сахьт дисинчу хенахь оцу махка. Цул тӀаьхьа наб бина ша самаваьллачу хенахь, некъахь цхьа знак гайра шена, жоьжахате дӀакхача, 150 километр йисина аьлла тӀехь яздина долуш. Цо дуьйцу, ша цецвелла элира: «Я АллахӀ, хӀара хӀун ду суна гуш дерг? Сацае со, охьавоссийта, охьавоссийта со, хӀара хӀун ду?» аьлла. Цаьршимма элира: «ХӀун гуш ду хьуна?» аьлла. Аса элира: «ДогӀа тӀе яздина знак гуш ю суна, вай жоьжахате дӀакхача 150 километр йисина», аьлла. Цаьршимма элира: «Хьуна хеташ хир ду и, дӀавижахь, дӀавижахь», аьлла. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа дӀатевжира ша. Цул тӀаьхьа наб бинчул тӀаьхьа юха самавелира ша. Юха самаваьллачу хенахь гайра шена знак тӀехь яздина: «Жоьжахате дӀакхача 100 километр бен ца йисина», аьлла. Цул тӀаьхьа аса элира: «Я АллахӀ, охьавоссийта со, охьавоссийта, вай жоьжахате дӀакхочуш дахка», аьлла. «ВаллахӀи, со шуьшинна ца воху, со охьавоссийтийша, охьавоссийтийша», аьлла. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа цаьршимма стайна ша охьавоьссира. И шиъ дӀавахара шаьш шина некъа. Вуха ца вирзира и шиъ. Цул тӀаьхьа ша вухаван машен ларъеш Ӏаш вара некъахь. АллахӀ Дала кхерам тесира царна, оцу жоьжахатин уьш кӀелхьарбаха. ХӀокхунна ши накъост дӀавахара, хӀара юха машен лоьхуш Ӏаш вара шен вухаван. Цо дуьйцу, шен ши накъост дӀавахана шен схьайогӀуш машен сацийра шена. Цул тӀаьхьа машен сацийна ша тӀехиъчу хенахь, оцу машен чохь волу машен лелош верг вара: «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ», бохуш цецвуьйлуш вара иза. Аса элира: «ХӀун хилла?» аьлла. Оцу машен лелочо элира: «ВаллахӀи, со хӀинца схьавогӀучу некъахь цхьа машен гайнера суна йогуш, цхьа ши накъост вара оцу чохь вогуш цӀе летта. КӀелхьара ца ваккха валара и шиъ», аьлла. Аса элира: «Машен кеп-куц муха дара дийцийша», аьлла. Цо водитело элира шега: «Иштта-иштта кеп-куц ду», аьлла. ВаллахӀи, ша чохь хилла шен ши накъост чохь волу машен ма яра шена схьайийцинарг. ВаллахӀи, шен ши накъост дукха шена гена валале вага ма вегира. АллахӀ Дала жоьжахати кӀелхьарбаха кхерам тесира царна, амма кӀелхьара ца бевлира уьш. ХӀай хьарам белхаш лелош дерш, хӀай зина некъаш лелош дерш, шу Ӏожалла тӀекхаччалц Ӏа те оцу зинах духа ца довлуш? АллахӀ Дала кхерам тесира царна, уьш жоьжахати кӀелхьарбахар дуьхьа, амма вайшиъ кӀелхьара ца велира. ХӀокху дуьнен чохь цӀергахь ваьгга и шиъ, къематдийнахь кхин хала хир ду цаьршимма. Къематдийнахь АллахӀана дуьхьал дӀахӀоьттуш хӀун эр ду техьа цаьршимма?